Mir sinn d'Mini-Entreprise For Homies! Mir si 4 Schülerinnen aus dem AGL a mir grënnen dëst Joer eis Mini-Entreprise. Moien, ech sinn d'Marie an ech si responsabel fir d'Produktioun. Moien, ech sinn d'Charlotte an ech si responsabel fir d'Finanzen. Ech sinn d'Lara an ech këmmere mech ëm de Marketing. Moien, ech sinn d'Laura an ech sinn zoustänneg fir d'Organisatioun. Ech erzielen iech fir d'éischt mol eppes iwwert onsere Produit. Mir stelle Produiten aus Keramik vu verschiddenster Aart hier, sou wéi zum Beispill Tasen oder einfach verschidden praktesch Alldagsgéigenstänn. Ons Produiten ginn dann ugemoolt mat minimalisteschen Designs fir sou vill wéi méiglech Altersgruppen unzespriechen. Zum Schluss kënnt dann nach eng Glasur drop fir e schéine Finish. Ons Produiten sinn all handgemaach, awer ouni Dréischleif. Also zu eiser Marketingstrategie gehéiert och, datt all Produit handgemaach ass. Dat heescht, datt all Produit sech vun deenen aneren ënnerscheet. Eise Produit ass fir Jonk an Al gemaach ginn, vum Design hier, an en ass och praktesch, dat heescht all Mënsch kann e benotzen. Mir kucken immens op der Produktioun och drop, datt et datt et nohalteg ass an datt et nohalteg verpaakt gëtt. Nach dozou probéiere mir vun all Produit e klenge Montant ze spenden un d'ASBL Sharing a Smile. Am Groussen a Ganze wëlle mir also Leem nei interpretéieren a rëm an d'Moud bréngen. De geschätzte Präis vun eisem Produit ass ongeféier 10 Euro. Domatten aberechent ass d'Taass, Leem, Tounglasur an d'Material. Sou komme mer op e Startkapital vu 530 Euro. Ee Produit an der Produktioun kascht 3,37 Euro. Mir sinn net nëmmen eng Mini-Entreprise, déi Saachen aus Keramik hierstellt, mee mir probéieren och mat eise Produiten eppes Guddes ze bewierken. An zwar schaffe mir mat der asbl Sharing a Smile zesummen. Dat si Schüler aus dem LGL, déi eng asbl gegrënnt hunn, fir Waisen am Nepal e bessert Liewen ze erméiglechen. Dowéinst geet e klenge Montant vun all Produit, dee bei eis verkaf gëtt, un d'asbl Sharing a Smile, fir de Waisen am Nepal e bessert Liewen ze erméiglechen.